Хъобаны цуан кӕныны бар кӕм нӕй, уыцы зӕххыты ӕрцахстой цыппар адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы гвардийы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕм нӕ уыдис сӕрмагонд гӕххӕттытӕ хӕцӕнгарзӕй пайда кӕнынӕн. Кӕй ӕрцахстой, уыдоны хсӕн уыди цуан кӕныны зӕххыты Ӕфсати фонды директор дӕр. Уымӕн байстой йӕ хӕцӕнгарз. Ныр нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады кусджытӕ сараздзысты сӕрмагонд ӕркаст, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной закъонхалӕг йӕ куыстӕй фӕхаудзӕн ӕви нӕ, уый. Уӕрӕсейы гвардионты куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй кӕй ӕрцахстой, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы административон ӕфхӕрд. Дыууын ӕвдӕм январы сарӕзтам иумӕйаг сӕрмагонд басгӕрстытӕ. Уыди нӕм рейд. Агуырдтам, ӕнӕзакъонӕй хӕцӕнгарз чи дары ӕмӕ парахат кӕны, стӕй ӕнӕзакъонӕй цуан чи кӕны, ахӕм адӕймӕгты. Рабӕрӕг кодтам цыппар закъонхалӕджы. Сӕ ныхмӕ ныртӕккӕ снысан кодтам сӕрмагонд протоколтӕ. Дарддӕр хъуыддагмӕ кӕсдзыстӕм, цӕмӕй закъоны сӕрты чи ахызти, уыдон дзуапп радтой.